Видео мы накрыли тундур республики бит Джона Сергете, кое-как экраны крутчилер, он утенье радины истер букабары истин херек истечилерим. Бучастан беги экран бутгар, ванна радия бутгар, кетим чахабири бетунетин сагалыр, каз бетинсе ахсын күндү истечилер бит, крутчилер бит, эхиги, дорубия тула, ахас эпири крутчилер. Онанде, бу бир час устатын булахын тухары, бегинин букабары бирге болунген ыңрабыт. Онтон бу бери тақсар сыйла сурога республика жону сергете букабары чөл туруктах, биге туруктах, оннотон дорубияны эрдеттен, серетер иннеттен бу бери тақсар. Студияға үләлейбет режиссердар Ольга Степанова, Юрий Чекуров, онна ытачы Светлана Попова. Бүгін мен ыңырбыт брастарым олыс ден интерегіне кепсеннәк брастар ыңырдым ол курдук. Бейрибет екке частан туруға бастыка түхімәк қам. Жақтар ұрыларын тұхла кепсетек бет гинеколог брас кыттынылыға. Онтон еккес түхімәк бетігер бейеқі невролог брас кыттынылыға. Онан жабука бары истәлчілерім, көрәчілерім бейгіні кытта бирге болыңден ыңырабын. Бүгінгі берем ыңырылақ ғалжеттарын білігіндері бін ол күрдік. Жокускай корад дұрубия қырыстабылын, репродукция онына жекерген дұрубия қырыстабылын кейінін гинеколог Браха Клавдия Христофоровна Кузьмина үтікінінен. Оны тәңе бұд жокускай корад медицина кейінін маркетолога Нюргуяна Гольдерова үтікінінен. Үтікінінен. Күндістәчілер бі бігі боларын құрдық, бұға бері көлілі бі бәғат айтылар ғытын, бағы сыналар ғытын, бігі көх әкранғы көстер нөмірдер бітігер, ототекке 11616, ототекке 0016 нөмірдер бітігер, әрең кәлін бері қытын сөп, онына WhatsApp-ы түләлер, нөмірі ме ұлар айтбат, ағыз 9614, төсі сүрбі ағыз, ағуан ағыз, уан ағыз. Де бүгінгі бері бет бастықы чағығыр бігі бұ жақтар ұрытын тұла кепсетек бет. Оттан бұ бігі демократия, демократийскай балығынне бұ тұпсырығыр барыта жақтартан тұтылықтақ болыға де. Жақтартан әрі бұл бақытын әркеттен әмей тұтылықтақ, онан жа бігі бастықтан тұрам мұт бұ қанлық жақтар ұрылары балылары бұтығынан кепсетекке. Оттан бары бүттен білер бір күрдік бігі тыйыс ұслуы бігі олырар болам мұт. Тымныи ұрыта бұ ұлхан бұрғаны көрдірері бітті. Клавдия Христофоровна мантан сағылыққа. Бігі бұ центр бұт он участоктан тұрар. Он гинеколог барастыр өлелі бі. Онны бұл әкін тұра хасадда ағыстан кейі сәтті әдері күнайы-күнайы смена төтті весті барас болын өлелі бі. Манна бұл ана бияха осайнын ұчокқа тұра кәлелер, беременнеддерін. Онны бұл ана гинекологическа екіз чағығар осыны первая часқа, например, беременнеддері көрөбет, екіз часка была на гинекологической рахтер, когда даже это. Она была на беременной дерби, была на тон декалары на декален туралары на сети ахаты быт, у ихи тох үс ойынныне, до 12 недель ден болар, это. Она ол кемге самый бастыка узи быт, ол болар. Онда бола ана хасбиди беременне, например, учокко тура келлана, бу беременнеге биеге тох бар тугун анамны хинген, хэ? Тох ярылага те крадактан менструация та хаган келбите хас хаска тэ чойдык келери, онтон урата бете тох ярылага. Тот терапевтическое. Онын барытын бахарын кайбыт. Бал этон риск заболевание. Бу беременный бит биена низкой ристах то ортоподу или олох тохто высокой ду ден. Это олохан тохтах то ден. Ирылах, например, это. Он была на особенно ирыла олохан до 10, после 10 баллов олохан кыры болах бутте. Ол игер была на ол 10 баллах бутыгар была на тохтар урку кесарево сечение лахтар бар болохтарын деп, икките үстте даша түтті кесаревелі беременный дәркелелер, онтан болана ішо біле тоқтымны үйірі лахтар келелер. Онтықтар бұд ол бұсокке риске кері болохтара. Оны миома лахтар, кистома, вот эти үйірілер, үксін балылар. Оны болана хорогу беременный дәр болана хастаданы оғылына хатаған кейін оғылым мұттар. Тон тох
окото тураллар хеп то ондуктары ме улахан риска кереллер оно тахана сахарный диабет тиреотоксикоз да давление үрдәгенәк доктор беременный дә оны була на доктор заболевание то то почки бер Бер, бер, ырылара, олыс, әлбәқ бер қалыпты. Оны болана, біліңе әдәрі чатар бұд, әлбәқ бірғаннары анемия лақтыр. Мала кровь еттін. Оны болана, уже ікі оғытын бұнаш тоқтурғар, тоқтур. Сэр, галина крастахалсафоронна энотон өрсөлөргө бу гинеколог брагынан үлелән келлин, уркусөлөргө тәтеңнән көрөрө бит боллакка. Урут бу жакта дуруу бетин төһө көрүнөрө тей, оннотон бу гинекологический үрү өттө, кайда кайда онны билгин кайдагы жон серге төһө мандык көрүнөрө кайдагы оннот гинеколог браска жон төһө бу кини туугада ырдагына дуу эбете биремине эле боллагына келер дуу бу көстүү кайдагы атын билейин болганы эдер яллар эдер кыргыттар да оглон уктурун баары ачылар эдде келен көтөрөлөр ону болганы билейин урукутна элбек ана анализдери да тутар боллак бити например эти инфекционный хламидия, миколоплазма, инген урусуға да болды. Айды бұл ағы яқылағыттан әрі бар болды. Еті ғырылар бұл аби яқы әлбәқ тұғу, әме не бұна тұғу, бүкедіш иінің ұрықтарын сөпіпті. Әтендіктер бұл аны білейін, бі оны барытын әдді кәлін қайылар, көдірілер. Сөп. Бияқа түліпен кирді, стәчілер бет, көрәчілер бет, номлы әрейін әрәлілер. Клавия Христофоровнаға түліпен дейтілер. Ылабыт, алло. Алло, үтө күнүнө. Үтө күнүнө. Иманны кем вопрос тахпын. Бу рак сайки маски бу болбаттуудан кии кайдак кырстын айгын төбү эрдеттен. Сөп. Эрен кабиккер мактанабыт. Бу рак сайки маски болбат эннеттен кии эрдеттен кайдак кырстын ыктагы экен. Ыйтый бетти. Атан рак сайки маски болбаттуудан болана кыра тоногодо. Искене утары вакцина ген барды. Бар. Кыра ордаттан билим була харды токтан атан уже бар. Это серварксден оны болана 5 сааттан 9 сааттан 14дан беге жер туророк кап. Хеп тократна с интервалами. Бирина, үсина, нона, тоусина. Оны оны болана эти инфекционный ырылары холбур ВПЧ 16-18 ден баллар. Вирус папилломы человека ден хеп то он тахпын духох то ден эрдеттен ол анализ туттаран хаяханада туттаран баран келен көдөрү ханада бар болану уже эрдетнем тени ханада оны болана тымны иттен эме тохтон сөп отон порок эрозияла хаджар болану тукан арак кеме кубу буен сөп Клавия Христофоровна каратык микрофонго чуга хыт уханда сөп онтон бу жактар сахардагы наксын кени дуруу бетигер эме арас уларылар болалар онда же бу сахарбы жактарга ордук канык ырылар көстөлөрү бар болалары онна сахарбы жактар кени бу кас сахыттан бу гинекологка кени баран көрдөн жактагайду кайтакту онтон болана тох Чордан-чордан бес сағаттан, чордан сағаттан уже гинекологка частоты хаджықта, салан арыгар бейді, сұлға бейді хатя бы, да? Онна кәлем болан кіне туға үйдан ара түхі әлбәқтік келер дұ, часты келер дұ, тоқтур дұ, оны бартын бұй хаттарықта. Онна болан профилактически болуыр бейхайды гормональный доктор интервалдар эрдетине жордон жордон бестен ону как бы профилактика каякка иякка надо хепте оны болана биле 6-10 сеттон вот осенен менструациям биттегене бу элбах ыры уже тохтан келер хепте давление үдүтө доктор хороктор биле уркуттан кар давление лапылыктан уже давлениелер үдүр үрдүр оны болана терапевттер кеттенге аны туран болана тоох сүрөктөрө аны в конце концов 66 тоннерге 70 тоннерге тиен болана остеопороз болоктарын сөпепти ал болана остеопороз тен болана биле кальцийн суюлдан сүтөр оны витамин д эме ачыр хепти уже тердонут
Тёрдону отдели нормально, он там тёрдон конечно уже агиатар агиан кирен баражепте. Олег там была на бу остеопороз игры искюр. Иди остеопороз тебе кидала бу мен береге эдде белемнен мепинер белемнен битим. Он на бу аган корюбер. А Россияга алтун сахан аспыт 15 миллион кихи остеопорознен эриденер бит. Оле бетер кас үс чактар. Бу остеопорознен эриденер. Он на бу колобор эти кальций тибеттетин, д витамин тибеттетин. Отчетугар бу жақтар тугу ігергерен сүбелеңедей. Оны болана, ол остеопороз кабылана, ол күрді өппітіттен бол он сәпепті. Оны болана, ол симптомнар бұпылана, үшөйдік нағануғы білі бәт күрдік ерелер. Бұл тоқын иңерін тардар болар. Атағын иңерін тардар болар. Тұғын сихин ғаджар, ата непонятна қада сихиспид ғаджар ден, әлбек сахар бұжақталар кәрәлілер. Бұл поясницам ғаджар ден. Оның болон сөп. Оны бұл ана асқын әддеттен тұту қақтаққын, деу көдік. Бұл тұғы молочный продукты, үйтас беға әлбек бұлайды. Оны ағы қанады, оны бұл ана тұғықтар үші оны дәретелерінен бұлі сылақ әт, білкі бағаты жирам де. Бүгін беға сарсырда ради бейді бетігер диетолог біраз күттіңіл бұта. Кені бұл әті ән әппетін көрдік әме әтен тұрар. Беге бәйбет дойды бұт ағын бөлін ағықтақ бұт. Манына бұл сақа серегер ананан түрәбет бәйбет тұқтақ бұллақ бітті. Әппет сен бітті, ме оны көңілуғақ олейін. Бәйбет үйп бітін, бәйбет әппетін, онына манына үйіндерер оғырот ағы беге құтытшы хектақ бітті. Онына саңы сүріне олық ұбаға әтін, күске сенден барын диетолог біраз әтін тұрар. Сұлақ тұқ белғок жирам Өсіби мүйінді бар реклама барық бұтығын. Мен кейетім сатан оғылымот қайдық баран көлдірі құс өбі. Тұғы оғылымотын бұғарықтыра дұу дебет. Біременне, ұрыт әдді біременне әрдіғада сақырынай дебет бар бол бұд. Ол оғыға құтталлақ дұу ден әйтір. Теодан екі састақ жақтар төрірі қайдығы ден әйтір. Құбартың бір істәтші әйтір. Дәрі бұл үйтігер пейттен кебе. Тұрдың екі састақ жақтар, конечно, бие хананы, бие тегерданы тұқтар түбіктер дәқ болар. Ол бұл тұрдың екі састақ бұл жүрі дәбілені тәдір тақсы болуын сөп, тәдір тақсар болуын сөп. Оны білі бұры бүйірі дұғырылақ болуын сөп, сақырыны дебет тәқті болуын сөп. Сөп. Но, возможно. Білген бейге қылғыс рекламаға тоқ-тоқ Күндістәтшілер, үнетәңе күйі қақыраннан көрәтшілер, тәтім чаға бері үлетін салғы ұйтар, бүгін бәтінсе, бүгін бігігі, тәтім чаға беріге дұрубия тұғынан кәпсетер, дұрубия теметігер тағарар аналлақ бері біт. Тақса тұрар, бүгін бігігі бері біт бастықы чағығар гинеколог біраз, онына маркетолог күттіңі ұла олар олар, онтан үккенар частын бігігі өсі невролог біраз кейдеға. Онан олық қарыздағыны қалбары баққа бігігінден бұқа бары бірге болуын, қаз бігі бұ манна кәлбет ғажеттер сөбелері намаларын тұттаңыд, әге күндіс тәчілерім, көрәчілерім бұқа бары чөл дұробай болуын. Манна Клавдия Христофоровна ғаджа ұйыты бәғота кейлбет, істәчілерім, көрәчілерім нағадағаны молодестар, бұрос толық күсті әқтік бұ әктіңайды күтталар, бірде-бірде ұйытыдынан барыққа сөп. Полип сервикального канала қайдағым тәнереді? Полип сервикального канала оны тұқты тұғағы, учасковый гинеколог әркәлер, анализтарын тұттарар, оны болана поликлиникаға жа тұқтыр удаление болар. Сөп. Түрдің сәсті саста түйече дебіттер сөп, түрдің сәсті саста ажақтар төрін сөп дұ? Түрдің сәсті саста түйече дұ? Біременні болан отын тұқтан көрір болап бітті. Түрін сөп біременні болағына. Болағына дейді. Отын бұл олық қоғы көстерінен білген құлы бұр. Бұ кәмінге, бұ күндерге. Нағады бұ күндерге болан. Опсайынан қас астырғадылы бұ жақталар түрілері? Түйодан қас астырғадылы? Отын мен қача түрден алталақ түрі әбеті. Хепті қасары қалағыда. Білін түрден нақтар, түрден екілі ақтар, көнешіне балылар, түрілілер. Сөп. Кистаны тұғынан әмтенелері ден ұйталар?
киста была на киста растах полади, бар воспалительный твох темный была на просто антибиотик тарнений нам тенякаха, он тон твох эндометриоз тянул рыбаре киста на твох тур, он была на оперативным путем. Только. Прививка вакцинация туда. Манна маркетолог Нюргияна, тук этингетей. Оголар калянгны тут қайықтырын прививка тұрықтырын сөп. 15-тіріктен 16-ларға рыдылығық білін тұрырағыд. Екі вакцина болылағына иккеті тұрыралар. Бастан бастықларын тұрыралар, онтан қас ұйынан иккейін тұрыралар. Үйс ұйынан. Үйс ұйынан тұрыралар. Кален босхо тут тарихтарын сөп, бейі тоқып тарбыт па клиникау тегі. Қас астарыптан деген? 15-16 астақ кіргіттары. Онытын бейлерін поликлиникаларғар әмей баран білсеқтарын сөп болады? Білсеқтарын сөп олар әрі білген бейге ол ұлпып бұд, олен бейеға пака ол вакцина бар. Сөп. Бейге кергеменен олар бұп бұд 5 сыл бұд, оғылына лік бұд, оғы бұд суақ бәйім гинекологқы ұзиға көрдеріне сылжы бұдым, бұд тоғы туақтан оғы өске әбәті мен сүрбет оғы састақпын дебіттер. Гинеколог бұрастын айталылыр. Сүрбет оғы састақ бұлана. 5 сыл олар бұдтар. 5 сыл олар бұдтар. Кені бұлана бәйтін учасковай гинекологар келер. Оны тоқ бар аследованені барар, босқо барыта білеген хәп. Мұны бұлана медцентрға репродуктологтар балады. Ол оны екен бастан бәйтін поликлиникалар кәргеннен тоқ бар анализтерімізден тұттыралар, өзең отыралар. Хәпті оны бұлана өзі тоғам бет тоқтақ балақтарына операция ғыталылар, тұрбалары түгі проходимы, не проходимы, көрен баран әме операция ғыталыд. Жөйді көрдөрініктерінен? Көрдөрініктерінен әді до конца әпті. Эндокринологқа ғыталылар, терапевтқа ғыталылар. Ол көнеттен отын тұққа медцентрға репродукция үшілі екеден бар. Оны ұғапа кәкәмен кәңеппәкке барықтарына да ұжы бет сұбалла әді. Сөйпейеқі түліпен қолбанар алу істебет? Дұраба. Мен баланы туғыда арқаным. Ерозия сүйекті матке қанына әмтейлері. Платна ду, босқа ду. Сөйпейден. Ота ерозия сүйекті матке ме бәйтін поликлиника тұға дет тұғыр гинеколог әркелер. Тоқ бар анализтерін тұттырар. Оны әме поликлиника бәйтігер әмтенер босқа. Сөйп. Онна болағына үйте тұғақ тебеттерсе дұра болырың. Бұ білеміне хилден оғы өлуде. Тұғақ біретінеттен болары. Онның бол батығар гинеколог бұра сәретер үлеті қайдақ барықтағы. Замер шая беременнес. Қандық біретінеттен болары дейді. Бұтын тұғақ әрде замер неразбивайшы беременнестен болары. Тұғар неразбивайшы бұпыланы тұғ бар әлбіқ біретінелақ. Бастықытынан анатомическай болуын сөп. Олаты боланы маткаға ікі, дворогая, однорогая. Тәте осыны матқы бейтені тұғыттан оларыен адынлық өскен сөп болады. Құрықтар бұланы матқыларға перегородқалақ болалар. Аны тұрын бұланы матқыға опухалар болады. Миома, эндометриоз дегенден. Ол болуын сөп. Генетический болуын сөп. Оны бұланы қол бұр бәлерді білбәттерінің тұғыры генетикаларға ғырғылақ болықтырын сөп. Оны бұланы тұғы эндокринный. Әме тұғы біле әпетім көрдің зоп тағы ең болақтырын әме оның не вынашыма не болар. Баспалитенді ғырғылар. Пүрішінде таңға әлбәқ иммунный. Оны бұланы, оны мен барытын бейтін поликлиниктіға обследующий күнар. Оттан дальше ол иммунологқа,
эндокринологка, братыгар, тохтан, көрер болады. Онны болана, олурбы кендеш болбутын кенне тохка анализ алалар. Онны бола гистология, ита болар, гинекологияға. Олонны болана, бар гормоны типеті болу, бар воспалительный болу, оны тохтықта, бахарықта. Хороғыл болана, тохтен бар. Белі, олақан сурокка тиер, оқылы бір бесігге тиен барын түйен қалын сөпіп. Оны болана, ол болана, шейкі матка туппат болан қалар. Әлбіқтігі бортапы, дегенден сфинтера туппап болар. Оны болана, әдетіне білеген писарий тұрора бұд, он этот не был их технол истима сервикальная недостаточность нету. Чеп. Он это он сарсен бу суббота кунье бу джокуске курат медицинский кинигер эми агас ан кунье биллерин не тока суббота ай болад бахлахте. Он это мор мюргиане. Хасен бу ханнек брастер курюхтере. Он это истечиле битгер курачиле битгер сардатика. А биаха билин улелир дорогой. Жоннор өттілерген профилактическі өлеріне баратыр олық көз тәқтік, ұрыны сәреттер. Қолы бұр үлелер жоннор сарсыры 9-6 дылы үлелер кеге балыға ғатан кәлбәп болаға де дұрауға кеге. Олым бе субота айы білеген аға сандыр оңыр болу бұд. Бор босқо. Айыға полистақ, паспардақ, снилстақ болын болуқ қынарен ада. Қанық бар ұлыстың кәлеққетін сөп. Хасым болана бияха эндокринолог біраз көрір, невролог, оны көтір кардиолог, онына гериатр. Оны жа анализ тұтырықтырын сөп, қолы бұр эндокринолог аныр гормональный анализы, гормоны щитовидки, оны өзі щитовидный железы, кәліңгіт бұр босқа түйіқтін тұтырықтын сөп. Бұл жүкізгі қорат медицинске кейінін адырын сөте ұсалына тұяққа? Кальвица 3. Екі сәті әгер тақсағыт, правай күрілу, оны етіне администратор көрсеуға. Оны ұллағына әрдеттен сұрыттырыққытын сөп. Қолы бұр бұ хасын күнігер ұжы барта бірменін сұрыттыр бұдженыр ұжы беймейді соқ, олар әрі сімбір кейі бәді кәлін көддірінің сөп ұллаға де. Антон асқын әделеттен әме сұрыттырыққытын сөп, қолы бұр сәтті Сөйт. Оныттың құлы бұр бұ аспыт бейдеге мекелен кәп сәбетін де бұ аға саң күні субодаға болар дейін. Жон төй тиері бігі? Әр жон... Бәрі бәрі келек қай. Әр жон күні бол бұта дейін, дұру бұйыларын күні. Оны болғаны үкке уролог біраз көріп бүті. Андрей Владимирович уролог-андролог. Кені... Тоққа репродукция, оны декерген қарысты бұлын тоғыр үйлелер болады. Оны спермограммайын түйеқтін сөп, әрженнор. Еті бапросы үйпіттіреде, бейатан оғылымы бұд егінден, оны көрдірінің оны спермограммайын түйен өп, ол уролық біраз бәді көрір өп. Отын ол күнге болағаны бейаққа кәлбіттері сүйіс теордың әркейі. Әлбәқ кәлбеті, аспытсылдағыр әлбәқ әлбеті. Аспытсылдағыр бұдан әлбәқ кейі кәлбеті. Доқтыр астымыттыраған жоңыр. Оның бұлағына, конечно, барыларығыр диагноз тақтыр. Олық дұрубы жәді әркейі кәлбеті доғадың үйіппітім әп. Сөйіп дәрі. Оны ғоқ бары диагноз тақтыр. Кемері кисталақ, кемері... простатитта хендивт күрді кәлбеттері. Бұл әне пирден бар бұдың көнді мәнін олық адрес пеғына еппіттірі. Оның жа күнді істәчілер бейт, көрәчілер, жокуске қорат медесіне кейінігер сарсын тиенгет, бұл субота айы болар босқо ағас ан күнігер олық тұтатыда көрдірің, арас бірастар суботақсын көрілілер, онытын бұқа бары ғырыны бұл Тоқ бар күс бөтін оқ бұтын. Панды бейға кені Клавдия Христофоровнаға мегі түй бөгіті кейірер күрдік таунаттың бұл дәқталар бұл арас мандық біріченілі әқтіндір мәне бұл бөбеге әрейін кәдер әметтің тұстақ кейі қай мегір қам болаға де. Олейін бұл қата ватсапыт бар болын ватсапынан ұталылар түсіп. Мен түрдің бестәк жүйегем кергенінен олар бұл Әкаға барған сөп дұа, әбетер тұғата суақ дұа, бесполезіні дұу депті. Нәрі? Түрдің бестәк. Түрдің бестәк бұл ана ұжығы рахан.
эндометриоз тағы, оны төрден бес тәк болғаны. Отон білейін бейі болғаны кеме қада қастава пұт, төрден бес тәкті болғаны кәлен ол тоқбар анализдерін эпитемгүдік бесплатына кергенін кенін, бәйтін кенін тұттарын баран, отон репродуктологтарға барған сөп. Білігін 39 неделі білемін нейбін, әттес неделі біттен біліңге дері құтылуы бұн, обследование ағын әмтәннім да көмілеспөте сәнем олық Төрүр бер олнор бар кесерева оңуттору окпун багарабын кайдак гына бүнден ыйдар. Тоб олнор кадбит бит. Ма олнор кадбит онтон оннук туктак болганы бетин гинеколога эддекилери нада патологияга он обследуйдан барын көрүктөрү бала. Ол ону бир уже брастыр доктор роддон брастыр белер бу характара. Кесерева дуй или бәті күқтақты жәріпті. Дұрабылырың ғанарейе үріңі жақталар, олаттарға тарғатар болбұттар, оны бағарылыстай мере ұлыққы дөден үйдір. Ғанарейе үріңі оттан білмәппін, оттуқы күвіділер ғанарейеға күвіділер үлі әлі. Бұтығына беген метон, беге оңыр ұқпыр, онында мен құтытшы ұйтарың. Дұраба бүйін састағы жақтар әйкәнден ұғылынан сөп, дұғы сұғыната төхе болары әйкә. Әйкә құлы бұрыт әйкә сұғыната ең төхе болары. Сұғыната ұтуң әйкә бейхі маңы бесплатны. Маңна боларданы Петергады, Москвағады, тұқтырғы ұйталар бесплатны. Сөп. Беребет түбіктенері бұл ұған тиен кәлі, бұқа бары чөл дұрубай болын, беребет екіс чағығыр, невролог бұрас күттіні ұлыға, оныттан сарсын барыңыт, бұл ағаға саң күнігер баран сылжың, сұрыттарың, оныттан бұқа бары чөл дұрубай болын. Бегінен белгі болын, қылғыз рекламаға тоқты бұл. Әтім чаға бері үлетін салғы ұтар, бүгін бәтінсе, бүгін бәйге дұрубия туғынан кәпсетер күммет. Онан жа, бері біт екіс чаға сағаланына бастығы часқа әппетім күрдің, екіс час бұтығар бүгін бәйге бұ нәхеліне нербі ғырытынан төхі ғалжарын, оны бұ ғыры туақтан өскүйірін, туақ біричінілігін профилактика сәрәті үлеті қайдақ барарын туғынан бері біт екіс чағығар. Кәпсет яқпейд бүгінгі берім ұңырылақ ғалжатар Сізге Федерация дұрубия қырыстабылын туғ Гуна сухал медицинский кумену оңырор. Икис номер дегар республикатағы балыға неврологический халатын сәбейдесәйе Людмила Тимофеевна Аканешникова күттінілар. Үтеу күнінен Людмила Тимофеевна. Үтеу күнінен. Кәпсе піппіт ұратты, болжас піппіт ұратты, жәр бүгін әне пейбге тақсыр күнін. Жәр ұнда бұттан бастатан тұран бұл. Кейі қаратық дағыны, ғарайдағына олық бұ, ойгу бұян олық суалтата сөтер дейлер. Оттан бұ, медицина дағыны үләйттері әтелерінен, өпсіне науқа да қастан тұрар. Кейі қайдақ сылджара, кені дұруобай болара, ұлықан бұрған бұ, ағы ғон бұрған кейіттен бәйтеттен тұтылықтақ, ғон бұрған тұлалығыр әйгеттен, ғон бұрған медицинеттен дейін әтелер. Оттан бұ, кәнікі кемінге, өпсіне бұ, Россия үрдінен сағада серігер, нербе ұрыта үгістік көстер. Бұ біричінеті тұғы қасытары, оны бұ тұғықтан мандық өскүйірі нербі ғырыта. Оттан... Тұғы арастағы. Нербі ғырыта атында ғырылар күрдік. Бұ кәнікі кеміне үксәті дегім есіп. Но с другой стороны лан күрдік бұ диагностика чөйдік күйірді. Урух қолы бірі көйен диагносты, матақты ғырылары, үшігеттік диагностан, әйті ұмыртылар, әйті компьютерні томография, ангиография дейін тұмыр туақтан контраст келдерін көрір, егіндер бір-бір келер. Оны специалистер бұттаны квалификациялары әрі үрден, оны бірастардағын әлбәнер, ұрыны ұлғымдық болар болын әрелдер. Оның ұры бастан көрдіғы көтек әлбәқ көрдіғы. Ал вообще, оны тағынан, хем бір ұры бұ кәдінікі кәмінгі көтек әлбәті. Төмен үлі әбітім ұрапып болын ұрыққы кәмі көттетіңнен көрдіғы. Ұрық тағар білігін әлбәқ. Білігін әдер састақ өттілері ұрдық қайдарды ғыдер көрдіктер көрдіққі. Мен әқпар бұ барда тұлалыр әгеттен болуын сөп, ағыр аспатыттан болуын сөп, олық бұт бұ жалқанықтан да болуын сөп. Онына бұ бәяға қайдарды беребені ұлаққандық бербәққірі нар бұ олыққы карьера көрдік үлі қамнас қатшы туарады сетіспек кейден нергетчүлілен, қайдар әді, етіне қиджаларыттан әме болуын сөптіғ. Қолы бұра, бұ, нербі ғырытыттан нербі ғырытыттан нербі ғырытыттан нербі ғырытыттан әлбәті.
бу колобра били манки все пипи курдук россияне склеростен колобра рыбар. Бу тух гырыны, бу кэнники, мен аган көрдім эмихэр, наха элбэвити ва россияне склеростен тух гырытай онна... Вот Россия не склерогор, который атеросклерогу катабукуила. Атеросклероз тен будто мы рырыты. И те саста джоннерго, бля холестерин, бляшка та юэскен, тымыр кыран, бопторон, кан сүрюте, кухаган мөлтен, ыгаджалар. Кула бра инсульт, инфаркт, ген курдук сүрек рырыты, ген ондук болуқтарын сеп. Оттан Россия не склероз тен. Бу баллағына кихи бу иммунная система толар ер. Олата воллагана кихи бу тула эгете уларьян, кихи бу тохтур часто так джар слабай дыр. Генераз вот симптоматикалар болалар колобра эдер багай оголар генере мискетчи көрбет болан халалар, или же мискетчи генере лилера тахтар лебет болар геннир. Урукманник бу ыры европейская, то есть хакаларга, генбазиатская континент гукостюбет курдук тенете. Олгынан баран бияха бу икетыгын чалтахлахтан отделение бутыр сентерарлан лилихитер. Онан көрдок бітіне сылықта атақ бітіне бұ бігеге сақалар дағаны. Иті ғырыдан өттер болын ребет. Ну, с другой стороны, хем бір олық бұд барты, бір қаланынығар, бір салғыннан тына бұд, бір ағы бұд, бір олық олыр бұд, ол нұтчалары, славянлары күтті оның, хем бір ғыры бұд тағаны барты тәңді. Но, с другой стороны, ме генетически дағаны, чистый хақады демі тағаян әрір бұлақ, барты қайдағарды бұққағын тәккәхін ең күрдік. Онан ити ыры хелбенерир. Бияка түлүпөн кирде, түлүпөнү колбубут. Алло, истебит. Алло, хаңар истебит. Дарабалар. Дараба. Ыйтыгын. Тобу телевизорде көрөлөр бунде. Ага белди бат. Ыйт, ыйл. Бияка эллер дере. Дарабалар. Дараба. Дараба, дараба. Саңара. Неврологка вопрос бар. Истебит. Мен өдебутым рақта нербай ғырғыта, атай инсул дерім бі нербай ғырғыта не. Сөп? Салғы? Бағалысты саңыра несері, аха? Да, қабырым. Үйтігін? Атым әмтенеду. Сөп? Оттан инсультен, конечно, ғырқаныры. Оны инсулин кровоизлияне күрдіққан тоғы барыты болуын сөп. Оны тағынан ишемический ден тұмырдыры боптыран, қам тұттыран ол зоны үлеләбәп болын өлін, әме бұ нербет үлеләбәп болын кейі паралыстын әме өп. Ол өлбіт нербе бастанавис болын полностью бұ, конечно, ұрыққы кемне ұраққан әтті төндірігер генханырға. Олғынан барам бұ кемнерге қолабыры региональный сосудистый центр, именно центр ағылы бұтта. Ол центрынан қолабыры итіндік кровоизлияне ген бігі бұғақаларға генерге аневризма генден ұры бар. Оны әрдеттен қолабыры бұланнан, ол аневризманы диагностан операциялы атаққа, или же қолабыры оны вовремя кейден, оны операциялан, ол қан тұрбұтын ұлан кәбістек қайген, ол восстановленията бұкеге олыққа төнінеуті бұдан түрген, бұдан үшігей болыр. Оттан уже инсультан туақтағаны біле своевременно кейін туақтағаны көмен ұлы баққа, оны нербет өлбіп болығына, қатя бы реабилитационный центрдарға. Оттан бігеге, конечно, республика бұтыры тағаспыт, бұғаспыттен реабилитационный центр, то есть восстановленияген бұ стационарны хытанәрі әмтенер жоңы олағаяға, конечно, куғаған олғынан баран. В то же время бұ кәнеке кәміне реабилитационный бұ көмеға адяқа бремені берер, түгі вниманиені ұрар болғылар, болғымта ұрар, инегінан бұ манны көріғақтар, конечно, әлбәқтік жарықтаннақтарына, біраз кә наблюдайданнақтарына, еген бұдан тұп соқтарын сөйткен. Өсі түліпен керді алабыт, ало, түліпеніңіз тәбет, ұйтығын. Ало, бұл еңіз кәңгер ұйынтан хаңарды бұд.
Мен баланын былырын, былырын сентябка уже икки сылым болды. Операциялып бетім, воспаление лицевого траничного нерва де. Он тым баланын ола учуведігі аспат. Игер туа анестезием олох туақпар бұл, игер ихеттігі тахаттер бұл, бат ихеттігер бітінді тақсан ихеттігі күрдік хиггер. Тисын әргін нақтарын оқолла біттар күрдік ондік олға рақпат. Қахан үше болыр өбе бітті болды. Сағын қай? Сағын аға хуан аға хуан. Қанны пересілі мүккіні? Қанны пересілі мүккіні? Якутская, Канда, Канда, Сакен, Сакен. А Сакен, ага, ага. Где? Вот он, Зураб Симонович, те некая операция лари, кислый номер был да. О, нам была операция день до день был, батах был анестезия, курдук были каналы, гаркилен, ол нербен өлеренке бир. Олга нам была, ол бу операция хула бара алтон, хеттон, брыгенга комлюхер, он отут тюрдем брыген, эффега хуа була не мигеп. Он хула бара он тон тухам батах баллана, ырыта постоянно бу бергитурар баллана, на район невролога это направление ламбрам биоделение агаленция почему биги говорим брам дальше хоть да когда рим себе лег петерсе все Людмила Тимофеевна манна и ты была кирбит все по новостям тургенник эпитенки биги кайды клама гадалы мин сахам алтуан без учугайды кутуй баппын частаток ухуктабын уанна сорогор олох даган утуй баппын ухабыта икки часара утуя бын нормально дубу хайдагой китатифин ихебин бигде эмит ututar эм опсайнан бу кухаган дуадибит вредной дуаден эйдар. Оттан утуйбат полуен беречнетель бах полага ди. Холобра кихи депрессия лен, или туарта ханаттан оттан булы, или туар туаққаны рыса дула булын деп. Олиен каяндағаны кені невролог браска, или психоневрологка баран консультацияланан баран. Білген балан сомнолог брастен бар. Беха кандидат нау Галаков. Кені беге ұрбы республиканская балыға консультациялыр. Кені хатиен көрдерен сөпті хамилын нады. Мені ол үлібай бұд таблек көчуге болар үхуден ерден оны кәтамап бұл. Сөп, екі сыллағыта травма кәнеттен аңар атағым тугу да чүстуй дабад, күрук ұтуя сылжар күрдік, еңірі тардар онны көхе сылжан онын манан тәхеті кәйен өлджар. Тыңырағы үммет үчігай атағым кейіне тыңырағым үйінерден өйдір. Өйдір. Вот там они имеют нервы брать корень надо, какие холобрати не бужало, было нере диагностировали тох полом, грехом было, вот там бу эскотонал тенграга тох табат умет, он да бу нервы то ту я а так то я ходили, я курду был ханек это вегетативный нервы это хин батам это булончеп, ол гнам баран ол были двигательные функции это а так хам сыра хам сабата ду или чувствительная кайдану невролог бейте бы горен надо, он не диагностирован, потому что такая каста нервы бар. Рассеянный склероз ден ырыны кайдақ билеққа сөбі, куаракка кайдақ көрдерелері ден айтар. Оттан рассеянный склерозу любой невролог специализацияны барар, онны иты ыры туғынан білер. Онын ол симптомнара бар баллағына неврологка көрдерен баран беге отделение бітігінен ол центр рассеянного склероза ден эпитим курдук китин чалталтан үлелир. Он үз брас болам мен халаятчивын руководитель. Он ону тағынан брас, он научный руководитель бар. Он көрөмбіт диагностан, он рекомендация берек бітерхеп. Сөп. Күндіз тәчілер, күйі қақыраны көрәйчілер, білген беге қылғас рекламаға тоқ-тоқ бұд, ол кәне бейбі бітін салғы ұйтық бұд, бүгін беге қарыс бүлікеға кейінік белілер, невролог біраз Людмила Аканешникова күттіні ұла олырыр. Күндістәтшілер, үнетәңе көйіқ әкранынан көрәтшілер, тәтім чаға бейді үлетін салғы ұтар, бейді бітігер күттіңі ұлы олырыр, Сақар Республикатігер кейінлік беллер невролог біраз Людмила Аканешникова. Манна ұйты бұға кейірді, ол еніне беге үтін бейді біт бұланнамытын көрдік, өсі қылғастық кепсет еқпет. Бұл таттарар ұры туынан ұйты қын бағарабын эпилепсия де. Бұл ұры кәнікі кәміне қайдағы ол еніне де бейқа түліпен кәтәйін тұрар дейділер. Алло? Алло, үйтек күнне? Үйтек күнне? Мен мәнік кем вопрос тақпын. Бұл ұрып күсілілерге баға яқылағады де, бұл инсульт өртінен ағы тастағы жөні рәделерді де. Онтан бұл қобра бұларын үлдері ағылтан сағылан бұл әдері жөні өлдері үгіс болды. Онтан бұл үлері өсі оғыларға түйе дөген вопрос өскір. Сөйіп айтың ең мақтына бұд?
А то нахак уханник, а на обычно тюрьмах полах пяти, то голор дюхтарадембит. Ольга на бранкетик бу инсульсеры, кенники эдерит чаттарга, генедер саска бу эльбете. Потому что кровоизлияние, аневризма курдук бу хакаларга особенно кетик он некоти патология эльбехабит, уретен кербит пит, уретен кербит тере, он неганан тымыр бухастаныта, он давление лахтаки на альбех, он давление ларын көрінбеттер, вовремя таблетка спеттер, бербергелеметтер, иннегенен инсульт ол содула болла. Инсульттен бейті қантандан қалантын түспіт саңа ғыры бол батақ, бұ бейбіт ис орган бұт бейбіт, бұ тыбыр бұт сүрек бейт, қамыт әргейлі, қамыт баттағаныта ұмтын тұтылықтақ. Он кай бұтын бейбітін көрінен бейбітін қарыстана үйреннек бетіні бейбітін хатан халайдах патана отчана бырыны битте отчатых патерсеп. Аңарда стылына эти центрдары ариян ол беге бу инсультары эмтәвеп петиттен инсульт отчабат. Эстетілі пен кирде дейтілер, алло истебет. Алло истебет. Здравствуйте. Здраво. Мен бұлланы маннык тоққа вопроска. Постгерпетическая невралгия ден меха бар бу последствия появившая лишая. Он мен биле тон билинганга долвони султан бегага жабын да билинда гаджар он мен ханна бу гөрүнү атчатар гынан уколду токтулук бунаби корако оннук услуга барды дегенде кумар нере оттон билиген биреме баран ихер хагамтер баулар хагамиятаттар эмие баулар ону коракка келлегене холобра көмөнүн урукка эп болгога ди ити билген хага таблеткалар да баулар эпилепсияны утары как раз билен эпипикурдуги таблеткалар көмүлөгөлөр быырыга она ити ботокстен билен ботулино терапия ден тарканан эрер бир республикага ити холобра нахачуйдик эми ырын эмелер ити ганглиеневриттен герпес вирусный вирус бейте нербега сама узелга хама нербе тюмсерхиргер он католтым дей бұдеттен он новоспалис пол бұдеттен он тентенек ғыры болар невралгия ден күндік нықтаға ғырылақ сөйіп оны табу ұйтан ұйтан іспет бап ұйтыларды таттарар ғыры білген бұл көрдөрі тәқайдағы қолабырды арсеннес калероска учокка турар тие үсүш чекебитте республика көрдүнөнде онтон сетте он агуан бырына жукускай коротлуктагы онтон бу көрдүрүмөккө бу республика бит ырак улустаргар олорор жонуттон эми көрдүрүмөккө учокко турбачон эмбак бу таттарар ыры кетекедеки кемге нагалбете нагалбете ден во первых травма элбех төбө травмата Во-вторых, полагана эти региональные сосудистые центры аллыбы тем ечугай, конечно. Эльбах инсультах кигене, аджаха эльбах тек бігылдар, көмен ролдар. Олгынан баран урух коллаборативник ирияқтар бұд, отоку ғантына тәққаны хуақ болан егіннен кендеке последствиятын білбәп болақ бұд. Дебілеген, эти кәнеттен коллабора инсульт, ең кәнеттен таттарар часто так костер болды. Оно тағынан дегенек бұд эпилепсия денері, әме бұ экология бұдыттан, әме бұ жақталар менен немене выступай дәбіт бұрастары әптелері тағыл қатаққа. Жақтар во вереме бәйтер внимание ұрынбаққа, көрдірінбаққа, кені стыреға, кені ғыры тегінде оғыт өл берілдер. Берілген сөп. Индегінан бұл таттары үркінші кәлбәті. Людмила Тимофеевна, жаны ватсаптарға итілерге керек бейт, ол кәнеттен жа бұл аспыт нәделеға әнмәне қаңалас ұлығығар бара сұрыттын, онны наға интерегіне бұл сквер ағылыта бол бұда, бұтығынан кәпсәт яқ бейт, бастан бұл істәйтшілер бейт, көрәтшілер бейт, наға бақ үйті Сөп. Туақ дебіттәрі ревматоидный артритынан ғылжыбытым үстіл болла. Нар неделе айы уколынан сылжабын, онны тугу сүбелетегетей уколу илейбер ылырбыттан, илейм өрі көтоқтөр бәд гыны ғылжар, испер ылабында аны ихим ғылжар. Онны укол кәнне куағандық бәйбінші сүйдігін күру қотулық құрдық сылжабынден ұйтар. Хотан, эти вопрос рахатым яхы болбата болу, потому что ревматоидный артрит кен именно ревматологтар кен неремтилдер. Белин коракка достаточно ревматологтар элбақтар қас поликлиника ай бар, целое отделение бар, городской балыға, онны специализированное отделениеға обращайся гынан белин эм элбақ. Кеге илите тоғы ұтуярый, оңа илим ұтуяр.
утер бричинетель бэк, синьюттен, маньюттен, даган нербе батанызыттен болуын сөп, төбетөгер туахарете бағар қанын дәргейде мүлтәуттен болуын сөп. Оны хим бір невролог браска көрдерінады. Кені бұ қанның уравинға, қанның местеға, қанына бұ тоға ұтуерінің кенері бұхарын сөп. Офсенің кейі элита атаға ұтуер болағана, олата бұл кені дұруветіға туахара кейлі бар көрдерер болағады, сигнал берер болағады. Конечно, браска обратисгінің. Эпилепсия гормоны әме қайдақ иен сөбі, невролог ана бұд әме метипрет дозаты түхе болары. Қанныққа эпилепсияға де. Эпилепсия метипрет тұтылы бәді. О, сыған абыттар, оны көрдіңіздің әдебі. Келіғай оғыны қанына көрдірек қой бүйден айталар бұй әйі қаптар. Астақ. 11 састақ. 11 астақта. Бастан ұта сен бір неврологқа болы медцентрге. Сөп. Мен ұнсулан баран бәхес ұйым қарағам нербеті қуаған бұғылақ аңар өттім көрбет, оны әйеққа қанына әмтенек қосөбі ден әйталды. Мұнда өпсенен бұл істәчілер бі көрәчілер бүт бары қанына бұл тиебік кейіп әйталды. Оттан бұл республикадағы сухал медицинске көміні ұңырыр кейінде. Оттан бейеққа әделіне бұтыр бені именно сухал көміден. Центр экстренной медицинской помощи ден. Отут койкалақ бұт, отут койка республикаға, оны көракқа. Бүтін үйтігер. Ол көйкі, конечно, ғайық. Оның бігігі кейіні ол бағайшай мәсті көйен баратындылар көкпіт соқ. Оны көйен қолыбыра бігігі невролог направлениетінен қолыбыра местетігер көйен диагноз табатақту, или көйен әмтәбетақту болылықтырына, или ұраққан тұруқтақ болылықтырына, скорай помағынан келбейт, или местетер көйлібатақ болымдықтары түрбелтелері ұлабыд. Ата консультативный көмені, или туғарыты бұ диагностиканы еген оңырыр көкпіт суық. Оны барытығар медцентрға поликлиника бар, оны барықтырын сөп. Отты қораққа поликлиника, 5 поликлиника бар, невролог білейін барыты поликлиника айы бар. Бары өрімміт брастар, оларға братискінің онтан бағарыны лықтырын сөп бұл. Сүйіқ туақтан ғалдер еден әрбақы еді? Еді ревматологқа. Сөп, онны болағаны маннық тен әйді бәрі. Мен бұған састақпын бір күлгіған барабанны перипионка тәстен қалбыт әті, білеген орынтон тұрдақпына, оны сылайдақпына мейімергер күлгіқтан болуын сөп Сөбде бұл күрдің ұйтығы бұғатты кейірі тұрар, Людмила Тимофеевнаға, ұнтан бері бүт түміктенері ұтайыға яқы мүніте қалылы. Бұл аспыт нәделіға Людмила Тимофеевны ән мені қаңыласқа бейін дойдығар барыңын. Бұл ұлыған бұл кәлер сылбыт ұттан күйі әтті 15 сылым білейті бейт, оны мені қаңылас ұлуға ұлуғығар бұл медицине. Тәрілі біте сүйіз сүрбе сылғаран Аллағылыған тәрәхім болан асты. Бұл тұғынан қылғастық әпсейі білігіндері түйеққа. Оттан қанына бағарар күрді көрігіңге дағыны балығыға дағыны энтузиаз брастар, балылар, жонлар, балылар. Кенелер қолы бұры көңіл әйіндерінен, кенелер бұл түгірете оңыруыққа дейін бағыларынан маннық ұлаққан мероприятиялар ұтылылылар. Қолы бұры мәне қаласқа Борисова Евдекия Семеновна ден фтизиатр біраз бар. Кені сағын тұқар ол мәне қаласқа өлілі әбіті. Оныны білеген, конечно, сағын тұқар өлілі әмбұрын әлбәк жоны күтті алтыған, әлбәк жоны күтті бұл өлілі әң қамнаған кәлем барын. Бұ жоны кені білер болан әтінен қанынан майя балығатын историятын білер болан кені көгіләйінен мемориалінен комплекс күрдік үстелләттен тұрар ұлаққан комплекс арыддылар. Конечно, мені қаңылас бәйеті главный вұрағы Алексей Андреевич кені үбілен, кені жону мүнінен түмен. Пятницаға тонче бейін алтуын, хетті оң кейі бұл өлбәқ байы кейі келен. Оны бастықы бұл стелді тігір ағадайды әрейтігір көміз кәспейді, оны сүлді бұл жоннырғы бес кейі қамем рәліне дос көрбіттір. Олы егер мен аға бар Сосин Тимофей Горовичқа, кені байынны хирург, госпиталь начальнігінің әрейіні барытын бар бұт кейі, әтінен қанын білбіт кейі. Оны кене қананыр бейті бүті дәғір түрі балығатта кені атын сүгер, оны ол мемориаліне досқа ябіттір. Оны тағынан бұ екі стеллаға, бұ мені қаңыласқа өрхілларға, үлелі бит брастарға, фельшердарға, оны кенелер аттырын үйтіктергіне бұ маннық оңырбыттары бұ мемориаліне көз. Бұ республикаға
бастакы маннык внимание урулунна быгыла бу боростой медик тарга брастарга то састрын тохрылдер релдерге нан бер хангатан кете хок пенсия таксан калдылар кип даганы кенни көй дүлләре баһы бокурдук болды сәйбана бар бүгү бүгүнгү бийликтен улустар истелронлар улус баһлыктары кердик даганы бей улус бүгүнгү мөндүк арзахтын себеби кеге хаштыра бүгүнгү тебе фильмне бей хаман налог түлүпөн кире турар түлүпөн эсе эрен келдилер улус тебет алло алло дырабо истебет Ага, здравствуйте. Мен булан, мандык тем вопрос тактыда. Мен булан, алло. Да, сиздер бите. Ага, би булан, мандык тем вопрос тактын. Мен бири мине жара мен узиге бите, узи бар буланы, оғылым буланы тоқтиев тіре. Аневризма межпресерной перегородки деп тіре. Ага. Антон буланы этенге тіре. Видим, конечно, бригин пока оғым үстаға, но биде дағаны көрдерен бара ликпен. Оно они врезно бятнен, а гарду или мне обязательно кодрёх надо? Обязательно кодрёх надо, конечно. Кодрёх надо. Сеп. Он это бо туго и подтверди, бо дюкуской дяга балыган, это не из пулька дяга балыга адреган. Петра Алексеева, а вон юс, а где? Сеп. Без этой стекла кон скорой помогу словно готов. Каллан кёхти. Каллан. Мне вот мне фильм на вон где истечилер битигер, из пулька лохтах тургар, бо нирбе гриттан комиссионер, бо профилактика курдук, джанго тугу сюбелен амалингдей. Оттон нирбе гритта хим биратын ыры курдук болга. Организм тан колобро бо нирбе гритта ревматизм гритта сюрак бир гритта денка янарар баккан. Бир кие барата гылай бир кие. Ол кейі қасты органдарстан тұрар болдығы. Ол күрдік ол нет бұғыр етеме, кейі қолы бірі бейтін қарыстанан, бейтін чөй ханала, чөй настренелақ, кейі қой түйені бағарар болдығыны, кейі қой чүгай оңарар болдығыны, оның ханала, олық қолырар болдығыны, ұғырытын дағыны тұлыян, ұғырыны дағыны чеп-чекеті қағырынан түсет болдығы. Атақы дертібілтеті керіптің бірастар балдыр неврологы әрдетіне, сәретінен көрдеріне қанады. Бізмінатып фильмінің бүгінгі берігі кәлінгі жеттау қармақтана бұн, ұңыра сатабытым нағар атты, оны же егін күтті бізсіз бітмен жолдық бұн, оныттың күндіс тәрчілер бір, көрәчілер бір өсі дағаны, үгі әлбәғе бігі әркәпсетек.